Si abre la puerta de su lavadora y el tambor de centrifugado está colgando de uno de los lados así, necesitas comprobar las barras de suspensión. Para comprobarlas haga lo siguiente: desconecte la lavadora del tomacorriente. Remueva el panel frontal y mire a ver si alguna de las barras de suspensión están rotas. En este caso, la barra del lado izquierdo en el frente está rota. Remueva el panel superior. Esta es la manera de remover e instalar la parte superior de las barras de suspensión. Y esta es la manera de remover e instalar la parte inferior de las barras de suspensión. Si está solamente fuera de sitio, reinstálela. Remueva la barra que usted va a reemplazar. E instale la barra nueva. Use la misma técnica para reemplazar las otras. La lavadora usa 4 barras de suspensión, 2 amarillas en el frente y 2 negras en la parte trasera. Para terminar, instale el panel superior y el panel frontal.